ضاد. Сөздүн башында. ض. Сөздүн ортосунда. ض. Сөздүн аягында. ض. أض. إض. أض. ف. ر. ض. فرض. أر. ض. أرض. ع. ر. ض. عرض. أض. ع. ف. أضعف. ر. ض. ي. رضي. خض. رو. خضر. أن. ق. ض. أنقض. ض. ما. خ. ضمخ. يقع. ضي. يقضي. و. را. ضو. ورض. باع. ضو. هم. بعضهم. يا. ضع. ن. يضعن. و. أع. را. ض. وأعرض. ف. س. تر. ضي. عو. فسترضع. و. يقع. بض. ن. ويقبضن. ضم. ما. ضم. يا. ضر. رو. يضر. ضم. ما. خ. ضمخ. يو. ضل. لو. يضل. لي. تو. ضي. يقع. لتضيق. ضاد. Тамгасы жоон тамгаларга кирет. Бул тыбыштын пайда болушу үчүн тилдин эки жагын азуу тиштерге параллелдүү түрдө таңдайга кысып, таңдайдын алды жагына тийгизүү гана керек. Ошол эле учурда тилдин ортосу менен таңдайдын арасында аба мейкиндиги пайда болот. Тыбыш үн түйүндөрүнүн катышуусунда чыгат. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүүлөр. Таштиттүү نون. أن. жана ميم. إما. калкала тамгалары. أب. أقى. أطى. أج. أد. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را. قا. صا. طا. خا. غا. ضا. ظا.